Dacia kui automargi turule tulek üle 10 aasta tagasi oli suhteliselt bravuurikas. Natuke hiljem mudeli valikuga liitunud Duster sai oma soodsa hinnapoolest samuti müügi hitiks. Nüüd on sellele mudelile tehtud korralik uuendus. Duster jah, nüüd kui meenutama hakata, siis tuli 7 aastat tagasi ja tänaseks on teda siis müüdud maailmas üle 2 miljoni eksemplari, mis on tegelikult Dacia jaoks ikka tõsine edulugu. Ja sellised pisikesi mudeli uuendusi on siin aja jooksul Dusterile ka tehtud, aga see nüüd on siis tõesti selline päris uus mudel, mille kohta on siis tehas öelnud, et muudetud on kõiki detaile, mida me silmaga näeme. Samas on auto säilitanud ikkagi oma sellise legendaarse välimuse või sellise omapära, mis tegelikult, kui me vaatame ka selliseid ajaloos silmapaistvamaid maastureid, siis tegelikult neil kõigil on selline oma kindel disainijoon, mille järgi me nad alati ära tunneme. Eks? Ja mõned on siin olnud kuni 20 aastat tootmises samasuguse välimusega, et selles mõttes tuleb disaineritele au anda, et nad on teinud täiesti küll kõik detailid uueks, aga samas on see omapära ja see omanäolises on ilusti säilinud. Duster on olnud vaieldamatult omas segmentis suhteliselt tagasihoidlik sõidurist, kas või näiteks kõik laadi lisavarustuste osas. Ka siin on muutusi. Kui meil Dacia puhul esimene märksõna, mis võib-olla meenub ikkagi, on meie lubadus pakkuda soodsat hinda, siis on seekord õnnestunud niimoodi, et see hind on jäänud enam-vähem samaks, aga see sisu, mis me selle hinna eest pakume, on läinud tunduvalt paremaks. See varustus, mis on nüüd uuel mudelil lisandunud, siin võib hakata lugema erinevatest elektroonilistest abimeestest. Siin nelikveolisel on nüüd peal 4x4 monitor, mis siis näitab maastikusõidul auto kallet. Siin on tulnud juurde, mida ka väga paljude Renaultel ei ole, multiview kaamera, mis siis, millega maastikusõidul on võimalik jälgida autot või auto kas või kõrvalistuja poolse ratta juures toimuvat, et seal mingit ohtliku kivi või auku ei oleks. Samamoodi on see parkimisel hästi suureks abiliseks, et sa näed ikkagi pealt auto vaadet ja täpselt kuhu sa mahud ja kuhu sa ei mahu. Mägipidur, mäelstardi assistent, pimenurga jälgimissüsteem, neid elektroonilisi abivahendeid on tulnud Dusterile juurde väga suures koguses ja lisaks on hästi palju paranenud ergonoomika. Kui me võtame kas või juhi istme, siis selle reguleerimise võimalus, et istmepadi on läinud pikemaks, ta on läinud mugavamaks, seal on uus vaht sees, mis on pakub paremat küljetuge. Et ühesõnaga kõik viimse detailine selle auto juures on ümber kujundatud. Rääkides veel Dacia Dusteri uuendustes, siis tuleks kindlasti ära märkida võtmeta sisenemist ja käivitust. Oluline on veel, et auto müratased salongis on suudetud vähendada lausa poole võrra ning meie tarbijale teeb rõõmu ka see, et auto teavitusmenü on kenasti eestikeelne. Näiteks on ka auto clearance oma klassi üks kõrgemaid. Kui me vaatame ka selle auto esi- ja tagastanget, siis on näha, et tal tegelikult nii see pealesõidu kui ka mahasõidu nurk on ikkagi väga head. Et tal ei ole seal pikki ülendeid, mis maastikul ronimist takistaksid. Ja ka konkurentidega võrreldes ikkagi tema clearance, need peale mahasõidu nurgad on ikkagi numbrites paremad ja tema maastiku võimet on siin ju ka kohalikud autoajakirjanikud erinevates tingimustes korduvalt testinud ja tunnustanud. Bensiinimootoreid on kaks. 1,6 vabalt hingav ja 1,2 turbo. Ja siis on 1,5 hästi läbi proovitud teada tuntud diisel, millele siis ainsela saab praegu ka automaati. Eks tulevikus kindlasti lisandub automaatkast ka bensiinimootorile, aga hetkel saab ainult diiselt. Ja on siis ka saadaval LPG gaasiseadmega versioon. Olemas on ka lülitatav kahe vedavasillaga versioon. Kokkuvõtvalt võib öelda, et tegemist on hinna ja kvaliteedi suhtes väga hea autoga. See auto kindlasti on ise enda kõige parem müügimees, nii et ma soovitan kõikidel, kellel vähegi huvi või mõtet sellise korraliku maasturi poole liigub, siis astuda läbi kas siis AVC Motorsi salongist Tallinnas Kadakateel või siis meie edasimüüjate juures üle Eesti. Astuge julgelt sisse, küsige proovi sõitu ja katsuge see auto ise üle, et niimoodi langetate kõige parema, kõige ratsionaalsema otsuse.